күні экология, геология және табиғи ресурстарды қорғау министрлігі экологиялық челлендж жіберген болатын «Бірге таза Қазақстан» атты. Бүгінгі таңда ерекше қорғалатын табиғи аумақ Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватында Атырау облысында орналасқан барлық банктер, өкілдер, филиалдары бізге сол эко-челленджді қолдау мақсатына келіп отыр. Жалпы мақсаты ол біздің тұрып жатырған мекеміміздің, өлкеміздің тазалықта, сауаттылықта ұстау деген ағартушылық жұмыс жасалуда. Бүгінгі таңда Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватының біз рыбоходный канал бойында орналасқан, Жайық өзенінің бойында орналасқан рыбоходный каналдамыз.